Yar mazé dassé hokkán sóbi daháiyum, e sóbigín onorá soón, e sóbigín saiyóre dassé añáttu direct mani matá tatá hóraf ói giyói aziya. Aññí dassé kissú hotá hoiyúm, onorá agottú sóbigín diyan dóri soón. Ar e sóbigín dassé añáre diyé dé uggúa dassé Bormár militeri dassé añár loi kontek óiye, ótoba Facebookottú lombor loiyé dé fálla. Añár loi dassé te hotábattári hoódde héçe dassé aññí kissú hotá hoiyí taré, héte hoódde dassé, hoódde tuáñra Ruáingga hondilla soóya hoódde. Añára hoódde haré biccác goittám. Háir zeén ók, aññí dassé itarár uore dassé kissú hotá hoiyúm, aziya dassé itaráre honó kissú gorídde noó, itaráre honó etek goríyore hotá hoiyúm dé noó. Óitoba itará mojbur óiyore dassé ei mazé óitoba paweng óiye diri. Háir zeén ók, añár hotá óilde onnán, ziín niki Arkanor mazé ehón manúic ókkol asé, hítara yó dassé hodún ikká, hodún uikká, hodún uikká. Ehón hodún manúic zudi añár ikká uddú tákile, ar hodún manúic tuáñr ikká uddú tákile, ar hodún manúic zudi ar zonor ikká uddú tákile, tuñí haré biccác goríba hoó? Tuáñttú ekká de yián dhor táibo dé, óitoba mor ikká ziín niki manúic asé, óitoba honó eddin dassé uitarár ikká ói zaibo fálla. Uitattú yó dhor asé dé ki, manúic cín dó mor ikká asé, itará dassé ar eddin oinno mikká zaibo fálla, héen gorí dassé añárar híddur cúzuk subidá dassé dito nosá, itará kiyólla? Añára dassé ekzon mikká mikká de tálla, añára za sáat di, añára zudi beggún zudi miliyaré zudi híkka sáat di dói tákile, yíanor mazé dassé kissú faida dahá za. Mui dassé ziddúr buzóm híddur dassé onorá giya gorór modde sóñço hísafe dassé zuicce, homodde héçe zudi mistek loi foddé tákile onorá mocora hísafe dassé nisottú comment box kúla tákibo, comment boxor mazé dassé zanai di faribá. Añára dassé community zibá así, añára ze honó zagat zair, añára zudi ek sáñte zar dói tákile dassé hóraf rasta dó dassé bála boniyaré aibó. Ehón zudi zindilla bála rasta óibo goi, tuñí óitoba zindilla bála rasta choice goríba goró goi. Añára zudi ekzone mikká mikká ói dói tákile dassé yían no tákibo. Onorá dó saiyó na, uggúa family mazé dó híndilla, uggúa family mazé dó ek bái ek mikká mikká, ek bái dassé bafor hotá mane, ar ek bái maar hotá mane, ek bái bafor hotá no mane, ar ek bái dassé maar hotá no mane. Family híba dó dassé hondilla ói zagói saiyó na, ar zudi bafor hotá no mane dói tákile yó, ar zudi maa bafor hotá no mane dói tákile dassé family híba ki ói zagói. Hétolla ehón ziín niki añárar community asé, community mane yar age hoilam uggúa familyr motoi. Onorá zeikká zon beggún zudi ek sáñte zor dói tákile dassé yíanor mazé onorá kamiyab loi faiba dé. Zetará niki asón onorá ehón ei mazé asón soón, ei óilde añárar ducmon. Ek dóronor saiyó sailé yó kiyó añárar ducmon. Ziín niki militeri asé, híin ó añárar ducmon. Tobe dassé añára zeikká sáat di, añárattú dassé báfi sinti saiyaré, añárar dara dassé ar uggúa báiyor hañsé dassé hóti no foóñse fán dassé añárattú báfi sinti saiyaré dassé ki diya foribó? Arekzon loiyaré dassé fong diya foribó. Ehón zudi onorá no báfiyaré zudi fong dódde tákile báiyain, onorálla bóli ekzonolla bóli dassé, aró dassé 100, 1000 fura community r uore dassé azab ait fare. Hétolla bóli ze honó jinis goríban onorá ettú mind clear goríyaré, cúndor gorí báfiyaré. Elómdar ókkole hoóikka follow gorér, ar zetará niki añárar journalist ókkol asé, hítara dassé hoóikka follow gorér, kiyóre follow gorér, kiyóre icára gorér, añárattú dassé híkka kissú dassé ki gorá foribó. Ar zudi zetó journalist óibo guzuicce hóraf rasta dahá dé tákile híkka onottú sáat diya foribó, yían homodde noó mui onoré. Tobe dassé onorá zeikká sáat diban ettú clear gorí diyon aziya. Héte uggúa militeri óiba zañára hoódde, só hoódde tuáñr manúic, mane haré biccác goittám hoódde. Añára hodún dassé militeri golat, ar hodún dassé ei mazé golor goi. Ehón yían ki bála óibo, báiyore báiye añára maramari dito, lamai dir fán ói zaibo. Héen gorí dassé añára kissú dassé explanation di, kintu hotágin fúniyaré dassé aññí yó, kintu hotágin fúniyaré dassé añáttu yó kúci laiggé, ar kissú dassé hotá héte mane raing gorí hoi faijjé. Raing gorí hoi faijjé de yíanor mazé dassé aññí hítare ulda dassé juab di no fari. Tobe